vois, et c'est avec la population de Diac, ils vont plus dehors. Et il m'a dit, mais j'ai raté des opportunités. Parce que les appartements, ils se vendaient 60 000 euros. Et maintenant, le même, c'est 400 000. Et ouais, c'est ça, ouais. Donc, ce quartier, maintenant, tu n'as que des mecs en costard. C'est un quartier d'affaires. Ouais, tu vois, je vois pas. Tu sais où il y a la tour, tout ça. Ouais. C'est la City de Marseille, il y a une deuxième tour, il y a 3 tours de Et prévu encore. moi, j'ai pas connu, en fait, j'ai connu qu'avant, quoi. Là, tu vois, c'est parti, je la connais pas maintenant. Il y a que des belles avenues, on se fera à New York. Ils vont faire 3 nouvelles tours. Il y en a une qui est en construction, une deuxième, et puis il y en aura 3. Mais ils ont prévu plein de tours. En fait, quand tu vas arriver, tu vas voir la City, le vieux Marseille et la City. Ouais. Tu vois. Donc, tout le port, moi j'ai un patient qui fait les conteneurs, tu sais. Ouais. Par exemple, je me dis, mais il n'y a plus de conteneurs. Le port autonome marchand, il n'existe plus, c'est que des paquebots maintenant. Et du coup, il est où le port marchand? À Gênes. Ah. Tu sais pourquoi? Parce que le bateau qui vient débarquer à Gênes et qui l'amène en camion revient moins cher que débarquer à Marseille. Sauf les paquebots. Donc, de toute façon, c'est voulu faire de Marseille un site touristique. Mais il y a plein de trucs à voir à Marseille. Oui, par contre, c'est super bien. Et puis t'as quand même la mer. Faut pas l'oublier quand même. Enfin, tu vois, ça reste. Les populations douteuses, ils voulaient les envoyer directement à Vitrolles. C'est pour ça que Vitrolles a voté Front National, parce que le maire a dit hors de question de les accepter. Donc ils sont passés Front National pour éviter ça. Ça fait quelques années déjà qu'ils sont. Donc ils les déplacent de plus en plus vers septembre, vers le nord. Quoi. Après, en fait, Marignane et. Le problème, c'est que Marseille, on est en train de faire Marseille comme Paris. Avant Marseille, il n'y avait pas de métaux. Les HLM étaient un peu au milieu de Marseille. Il n'y avait pas de. Tout mélangé. Dans les quartiers, tu avais aussi bien des villas que des HLM à côté. Ouais. Et ils sont en train cette population de les ghettoiser en périphérie. Un peu comme Paris. Mais là, c'est avec nous, quand on était venus, là, on s'est retrouvés, tu vois, quand tu arrives au port, au grand port, tout le quartier là à droite, on est revenu, on avait le 4x4, on est revenu par ce quartier-là, il me dit, mais il y a des gens qui vivent là encore? Je dis, bah oui, il me dit, non, mais ça fait ghetto. Et il me dit, on a l'impression qu'il y a tout qui s'effondre et machin. Oui, mais c'est en train de et tout virer. Et là, l'année dernière, quand on a entendu tout partir, il me dit, c'est le même quartier, c'est pas possible. Mais là, ce qu'on pourrait faire, c'est promener un peu samedi, peut-être dans la journée, l'après-midi, faire un petit tour dans Marseille. Et parce que vendredi, je travaille samedi matin aussi. C'est mon tour. Un coup, c'est mon collègue, un coup, c'est moi. Et tu vois les nouveaux quartiers. Je sais qu'il y a comment ça s'appelle là, les grands magasins, là, les docks, là, ça s'appelle les docks, nous on appelle ça les docks, mais il y a un autre. C'est aussi que le centre commercial là, qui est au port, à la Joliette, il y a un grand centre commercial. C'est là où vous êtes allé avec David. Voilà, ce grand centre commercial, quand tu te promènes, en fait, tous les bâtiments, c'était des entrepôts, tu sais. Mais moi, ça y était pas, ça centre commercial, ça n'existait pas. Mais ils ont fait tout neuf, les entrepôts, ils les ont restaurés, ils ont fait des bureaux, des trucs, mais avec les pierres anciennes et tout, c'est magnifique. Hein. D'accord. C'était tout noir, tout laid, maintenant c'est tout blanc, tout beau, les pierres apparentes, magnifiques, tout à peau du cul, et tu te balades et tu vois que des mecs en costard et des gonzesses en tailleur devant les entrées en train de fumer, parce qu'ils n'ont pas le droit de fumer dedans. Donc tu vois des groupes et des centres pour... Après, vite la drogue. Mais tu vois balader que des... C'est vraiment la cité, tu as toutes les entreprises Après tu as la tour, c'est CMA, la grande tour, la verte. On l'a vu avec Duncan justement, il m'a dit regarde la tour et tout. Ouais, il y a une deuxième qui va se faire, il y en a 3 autres. En fait, il va y avoir une quinzaine